Hello Mzansi, welcome to Ask Khuluma Proof. Today is your first time visiting this channel. Please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Mzansi uthukile ngemva kokuthi babone i-new face yaKhanyi Mbau laphana kuma-social media platforms. So Khanyi Mbau was turning 39 yesterday and Mzansi is shocked. They are like, what? Ugirl looks like she's 18 and we know why ke sana. People are dragging ugirl after ugirl ahamba yothenga buso ke sana, watintshintsha watenda unodoli, and now people, now that bantu bambonile ukuthi unjani, bampraise nkosi yami, bathi ave amuhle ugirl, ave abukeka ngazuthi umncane. I remember people were making fun of uKhanyi Mbau, bathi utohlekisa, so utintshintshe kakhulu, so uliyelo bone, akasafani nakuqala. But now that bayambona ukuthi ugirl uyi-ghost, oh hhayi, balokhu babaze njalo, bayasho nje ukuthi hayi cha, muhle ugirl, muhle ugirl, muhle ugirl. Banqoma bunhle bakhe, banqoma smile sakhe, banqoma njena i-transformation labayibonako lapha emtimbeni nasebusweni baKhanyi Mbau. Bayasho nje ukuthi cha, whoever lo la amende buso bakhe, hhayi, bamthulela sigcoko nangempela, nangempela uyasishaya sibani sakhe nangumuntu nangu, because siyambona ukuthi muhle ugirl. People thought ukuthi ugirl utohlekisa, ugirl utoba ngazuthi impolpi, utoba ngathi ufile, but anyway ugirl muhle. Moving right along, siyati theory samsiza, Msiza is leaving Umkhokha the Case. Bekudume ukuthi uguy bamqoshile laphana ku-Umkhokha, udlala, bekadlala inzima rada yaKhulekani Mthembu, and he's leaving the show. Le show lidlala phana kuMzansi Magic, idlala 8:30 Monday to Friday. So uyaphika ma-claims lathi bamqoshile, uthi akaqoshwa lapha kuMkhokha. Ubhale ngale ndlela wathi, "I didn't leave or get fired. I had a great time on the show and I'll forever be grateful for the opportunity they growth and the growth it brought about. But the story of my character has come to an end. It's Umkhokha at the end of the day. That is the center of the story." So uyasho nje uKhulekani kokuthi phela ipart yakhe laphayana seyiphelile inkosi yami. Oh, akusiko ukuthi uqoshiwe kumbe njani. Uthi story, ligama lale story, it's Umkhokha. Lokusho kona ukuthi vele ekugcineni kwako konke, kusiphetho sale story njena kufa, and abantu abaningi beva buhlungu ngendlela lesimanga because bebamthanda guys kakhulu uKhulekani, bebamthanda. So kuphuma kwakhe laphana ku-Umkhokha the Curse, bantu bayatibuta ukuthi ingabe seyozala nkomoni o ingabe sesiyosala nabo bani? But anyway, sithi indlela nhle kumsizi. Moving right along, singena kwi-story sakhe uMac G and Nkosazana Daughter. We know ukuthi uMac G was suing uNkosazana Daughter rather was suing uMac G u-13 meter kesana ngemva kokuthi Mac G and baclaims ukuthi mntwana Nkosazana Daughter akasuye wase-Trill but mntwana wa-Master KG, and uNkosazana Daughter was fuming and decided ukuthi amuthi bhaxa ngingumsuwa 13 meter kesana. So uMac G did apologize, washo ukuthi hayibo nkosi yami, wendele iphutha, umbonile mntwana waNkosazana Daughter ku-picture ufana nqamashi nase-Trill. Waqolisa, washo nje uNkosazana Daughter ukuthi uyaqolisa kakhulu for the inconvenience that this had caused. Kani abantu abaningi ndiyasenga ukuthi angamqoleli, akachubeke nje ugirl amsuwarishe because uyaphapha uMac G. And uyasho uMac G ukuthi the reason why aqolisa kusiko ukuthi ngobona ukuthi bayamsuwa, uqolisa ngoba vele wendele iphutha, uqolisile nje kakhulu. Let's hope ukuthi iNkosazana Daughter utomcolela. Singena kena aku-Big Zulu. Big Zulu is cheating on baby mama wakhe ubuli nazo, umchithela natsupi Ramels kesana. UBig Zulu siyaqo ukuthi umuntu lesitshela ukuthi uyi-family man, umuntu serious, umuntu ohloniphekile, kanti ugirl, uguy ubhizi lapha under carpet, udla abantwana, udla abantwana, uloku tenda into le serious nje laphana kuma social media platforms, kanti uyathi kokuthi ebusuku oh uyanyonyoba, and people are dragging him kokuthi hayibo wena, ave uphila ifake, oh ave utenda umuntu lo serious, ave ungakwadi ngisho nokutreat abantu, kani wena unyonyobela abantu, you are cheating on your baby mama nkosi yami. And ubaby mama bathi ave amiserable shem ugirl, akathi kokuthi athathe nahlanganise yena ngemva kokuthi kudume phela kokuthi uBig Zulu uyamchithela, amchithela nagirl nangileni imbona ngokupicture. Lo girl akasiyi-type mani ya Big Zulu. Looking at uBig Zulu, the way atiphatha ngakhona, the way agqoka ngakhona, ubuke girl into leti ithule tingahlangani, combo nje nalingamix, and I'm like. Kwetsalani, kwenzakalani? Oh, because why would you ruin i-relationship yakho for something lefana nalena? Sichubeke-ke na, nkosi yami, sisho ukuthi ayi madoda, oh, niyawazi ukuthi anjani, angeke uze wa-confirm. It's true when they say before God or after God you must fear amadoda because they will humble you. Asigcine ke ngestori sakhe uLebu. Lebu guys, wenta imali, oh, wenta ibhizinisi ugirl ngemva kokuthi abe ku-podcast phela la khiphe khona tigaxa ngala Thoya Makhene, ex yakhe. Abantu abaningi bamthanda, oh, bathanda i-facial expression yakhe, bathanda indlela bekakhuluma ngayo, kwaba ngazuthi uya-actor. Oh, decide kwenta tikipa ugirl ngemva kokuthi abone ukuthi hayibo, Mzansi waze wangithanda man. Uthi 220 t-shirts laba odile in less than 24 hours, and uthi yena hayibo, utuvula i-factory because people are buying lama t-shirts akhe buthaphu. Guys, ngeke ngihlale ngingawathengi lama t-shirt. Ngiyakhumbula ukuthi Lebu watrenda ngemva kwale podcast yakhe leyana. Even bantu bangamadi, they started knowing uLebu that day, ukuthi hayibo, there's someone lo kubitwa ngaLebu lo bekashade analathoya. But ugirl decided ukuthi impilo mayimthrowa ngema-lemons, athathe lawo ma-lemons and ama-lemonade kesana, wathatha mgowo wakhe, inkosi yami, wadecide ukuthi ngcono into etikipa instead ukuthi aloku ahlala aba-miserable nemhleka, ngcono into imali mos ngoba vele uyatrenda, so akunalutho nje la toyiluza. Uyasho ugirl kokuthi hayibo, ave and imali, ave and imali, ave ba-order abantu. Oh, and guys, yabona ukuthi kwenta ibhizinisi, it's easy, yeah, like it's very easy. Watrenda njena and you decide ukuthi ngcono uthengise something or uskipa ngokutrenda kwakho. People will wanna buy because bantu bonke abafuna kubonakala bagqoke i-brand yakho because nawe uyatrenda. Halala Lebu. Please subscribe, share this video, comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you in the next one. I'm signing out, so goodbye.